Harga kerakyatan, kualitas, bukan nyang macam kalau. Bak bangka bom leungkap juga nak. Bak bangka, kajak itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya sendiri, Tony Marsila, pada kesempatan yang berbahagia ini. Ya, salam jera-jera lôn mandum nyan ban. Jadi kan, nyoe di Mister Fun di Nanggroe Aceh. Jadi pada rakan-rakan lôn mandum nyoe neujak keunoe na belanja bajée aneuk miet SD nyoe, na grosir, na eceran, dumpeue nyoe, na kaos kaki, tas, sepatu dan lain sebagainya. Nya. Nyan na moto gob, peue moto nyan na. Nyoe lagée moto, moto awak belanja keunoe. Ko ni, nyoe tamah lôn na cit moto nyoe, moto mak angkat ilôn. Tapi hom lah. Lah hom, untuk takalon nyoe na geutamong, geutamong. Ya, jadi bakal bloe kuih lé an. Hai, nyoe laju. Ada buah dah, hai, tengah bui, bulan ni, lepas ni. Ha. Mak ke meungeh-meungeh lé, ya mak bol ku. Ha. Nya. Nya mak lôn, mak angkat lôn. Ha. God, ike kan pula ini, ike kan. Ya. Sakét lungkek pa ditimoh bisul, sakét pinggul uap takeureuja. Hoyan takalon deuh muka Cek Bul leupah that mantul bak peugah haba. Di grob manok dipeuseurok tiul, sakét soh lul keunong wab rusa. Watée kudeungoe ceurita nyang phul meuramburadul nibak media. Sakét gajah, reubah bak tanggul, sakét sipul keunong malaria. Watée kudeungoe ceurita Cek Bul, kamoe dibeudôh sul óh malam jula. Bak bangka. Nya, ya keu lagak that deuh, ha, Mister Fun. Oke. Neukheun lagak. Terpesona meureumpok ngon droe malam nyoe. Untung nanti adik nyang peugah. Nyang ka balik droe rumah. Kamu, oh, mak bol. Bau ji. Aku tahu bau lôn peue ji. Hana peue. Alah. Ya, nyang mak lôn ka trok keunoe. Ha. Nyang mak bol. Pantun, pantun. Jeuet. Buka pantun manoe. Cukup mamèh rasa boh saoh watèe tapajoh taleu ngon saka. Nibak malam nyoe keunoe ka troh dari jiôh Cek Bul keunoe u Banda. Mantap. Memang rindu aneuk keupada mak beuneujak-jak saweue bak bangka. Nibak malam nyoe cukup lagak Cek Bul lagèe bak inoe si dara tiste. Alah, bak bangka. Gèt enteuk ta seutée. Gèt. Jeuet, jeuet. Ai, ai, lôn, lôn, apan? Ai. Ya, ai. Cek Bul Lapus. Jadi, untuk rakan-rakan lôn mandum di mana pun anda berada pada kesempatan yang berbahagia ini, Cek Bul ka geujak keunoe bak Mister Fun, geujak belanja, jadi geudeh trok geudeh gak bloe jus. Ha, keu nyan. Jadi, nyoe lagèe haba lôn kheun, Tony Marsila pernah mengatakan, meunyoe di Nanggroe Aceh na baju Mister Fun leungkap seragam bajèe sikula. Meunyoe ka neujak keunoe, wahai Cut Bang, bak ulôn tuan neujak beulanja. Nyan ban, kareuna dinoe cit memang merek-merek Mister Fun meunyoe bahan dithèe u luwa. Meunyoe masalah hareuga cit hana peue goyang bak ulôn tuan, biasa-biasa saja. Kareuna di sinoe na siluweue inoe, na siluweue mirah, ha, na cit siluweue itam, neueu hai Cut Bang ubé-bé raya. Laén peue lôn peugah na cit ngon teh hai, teh meumacam merek, label ditempel hana gohlom kamoe raba-raba. Hana kamoe buka-buka. Ban. Jadi nyang leubeh-leubeh lom, sikula pih karab tamong, harapan kamoe bandum inong nak beulanja untuk aneuk-aneuk nyang dara-dara. Karena meunyoe ka troh keunoe pih leungkap. Oh ya, kakak ada? Kak Ayu. Kak Ayu. Kak. Ha, ban. Jadi, bak kesempatan nyang berbahagia nyoe, lé geutanyoe pih ka trok cit. Ha, kakak nyang bloe bajèe. Ya, gobnyan geubloe bajèe keu aneuk geuh. Ha, Kak Ayu. Ha, ya, salah nyoe kakak lôn, Kak Ayu. Ha, jadi, untuk rakan-rakan lôn mandum di sinoe pih na sediakan daster, ha, daster. Oh, taeu na daster kekinian. Ha, ya, cit khusus untuk kaum perempuan, kon untuk pria. Meunyoe di sinoe lom pih na geusediakan masker, na cit sepatu Girfi. Nyang cocok hai akhi untuk anda. Jadi laén peue lôn peugah karena hai rakan sabah pi bukti nyata. Di sinoe Teungku, ya, di Mister Fun nyoe na sediakan inoe bajée grosir dan juga eceran. Ya, meunyoe keubahan lagée lôn peugah tanyoe, hai syedara. Oke, syedara-syedara lôn, malam nyoe lôn ngon mak. Hai. Nah, jadi nyoe mak bul lôn ka geubeulanja keunoe bak Mister Fun. Iya, beulanja bajée aneuk sikula, daster, segala macam kebutuhan anak-anak jeuet jak ju keunoe, pat kah? Di Mister Fun. Mister Fun, Banda Aceh. Banda Aceh, harga kerakyatan, kualitas, kota nyang macam kalau dah. Iya. Bak bangka beumeulengkap juga nak ke. Bak bangka, ka jak ju keunoe peugah. Ya, jak laju. Okey, guys, ya. Terima kasih banyak that Cut Bul. Nyoe aneuk lôn nyoe. Ka meugak-gak neuwoe hai, nyoe ka neuék moto Civic meunyoe musik cukup raya. Ôh keuh Cut Bul cukup that cantik, lagée Zaskia Gotik artis Jakarta. Ha. Bak bangka. Guys, selamat Cut Bul nyoe meunan. Ya. Okey, Cut Bul. Terima kasih banyak that Cut Bul malam nyoe. Mister Fun, hai. Nah, jadi ureuëng berbelanja pih na cit. Ha, jadi pada rakan-rakan lôn ingin berbelanja lagée Abah Cut Bul peugah tanyoe. Nah, keunoe neujak aju di Mister Fun, Nuswa Aceh, Jalan Hasan Saleh, Banda Aceh. Ulôn teuka rasa, até lom geumbira lôn kalon rupa. Teudong rapat that meubanja, gata bak bangka nyang ulôn cinta sepanjang masa. Sampoe lôn pandang sabe, hana akan reuléh gaséh keu gata. Angén nyang ikot peureulée, teutab ulôn bri pupuk lam baja. Syadeueng nyang lagak di timoh, sampoe ka peunoh panyang tan seulingka. Bak binéh laôt han meusampoe reuloh, wahai bak bangka. Lôn ék jinoe biet han teungeut, mata lôn teubleuet teubayang teuka.